Allinchamusqachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas kana wawakuna nisqa, imarayku kay suscriptor Johan Cristian Arias Prado nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman tukuy runamasinchis kay suyu Perumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta takiy runamanta, takiymantawan, chayman hina chay yachay hap'ikusun. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Magui, les hablo desde España. Hoy les traigo a los Kanakuna a petición del suscriptor Johan Cristian Arias Prado. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este grupo. Así también pedirles a todos los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de los, del grupo y también de la canción. Así vamos a interactuar y aprender un poco más de los artistas. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar Ch'askañawi Ñiñucha con letra. Eso quiere decir que esta canción está subtitulado, yo creo que es en quechua y subtitulado en español. Ch'askañawi, ch'aska es estrella, ñawi es ojo, es como decir ojo estrellado. Eso es lo que vamos a ver y escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar lo mismo en la caja de comentarios. Noqa nini llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, chayman hina tukuy sientekusqaykichista, tukuy yachasqaykichista qhelqamuychis, ama qhepakuychischu. Chayman hina chay chaskisniykichista noqa ñawriytawan qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina uyariy qhawariy kay takiy. Con ritmo alegre. Vamos a leer. Ch'askañawi ñiñucha, niño de ojos de estrella. Aquí y hay una variante. Niñucha es en el quechua cusqueño y niño en quechua boliviano es wawa. Sería ch'askañawi wawa en quechua boliviano y en cusqueño ya lo están leyendo aquí y sería la misma traducción. Es por eso que yo no traduje antes niñucha para ver la variante. Solamente dije ch'aska, ojo estrellado, ¿no? Pero aquí ya ven, cuando ya se lee una frase completa, ya la traducción varía. Ch'askañawi niñucha, los kana wawakuna. Kana es ser, wawakuna es niños, ser niños. Dirección Willy Farfán. Ahora sí vamos a escuchar qué tal tocan estos niños. Yo creo que de maravilla, porque madre mía, ya la canción, el villancico sería, porque dice villancico ahí, veremos de qué se trata. Qankuna llaqtamasis, astawan noqaman yachankichis imachus niy munan, kunan uyariychis sumaqta kay takiyta. Chayman hina noqa ñawriniña tukuy ima qankuna ñawrinkichis, kunan uyarina. Uf, es un precioso villancico en quechua. Al mismo tiempo decir que la locación, los niños, su vestimenta y el niño que le han enfocado al tocar la quena, transmite muchísimo. Pa' que vean, las culturas han adoptado pues la cultura que nos han dejado, han mezclado, ¿no? La cultura española con la cultura andina. Seguimos ahí tratando de que nuestros orígenes permanezcan. Llaqtamas qankuna qhawarishankichis sumaqta kirimunku kay lluqallitas, imillitas chay hina k'achitutapuni. Chayman nini chay hina p'achakunku, chay maypichus rikhurichimunku kay llaqtapis mana yachanichu, chayman hina kay lluqallituta chay camarapi urqhumunku chaypiqa chay hina k'achitu waqarichin quenata. Chayman hina nini kay villancico kay cultura español y chayman hina nuqanchik chaqrunchis cultura españoltawan cultura andinawan mana chinkananpaq, chayman hina nuqanchis kunankama chay yachaqasqanchista kay cultura españolmanta kunankama takirinchis, chayman hina ma chinkachinchischu. Kunan qhawarinallapuni ima nispachus takirimunqanku. Es como si estuvieran recreando el nacimiento en sí del niño Jesús, ¿no? Cuando va la vaca, las ovejas, todo antiguamente como se veía en los dibujos que yo veía de pequeña. Al oír estos villancicos a mí también me hace recuerdo de cuando yo cantaba de pequeña en mi pueblo. Casi todos los pueblos de la zona de donde yo vivía, del centro minero Cami, al frente había Icoya, Coriri, tantos otros pueblos, Patiño, todos esos pueblos se reunían para cantar los villancicos en la iglesia. Y me hace recuerdo porque así nos poníamos nosotros nuestros trajecitos, los mejores trajecitos que teníamos para ir a cantar los villancicos. Me hace recuerdo a eso y también yo creo que en los colegios cantarán este villancico porque es alegre y también es ya parte de la tradición de todos los países de Sudamérica. Llaqtamas noqa uyarispa kay takiy kay villancico yuyarini imaynachus noqa huch'uy kashaqtin noqapis p'achakuq kani sumaqta kay villancicos takirimuq kani chantapis chay maypichus tiyakuq kani chay Cami llaqtapi chimpapi wak llaqtas kaq hamuq kanku Coriri, Icoya, Patín chayman hamuq kaq runamasisniy chayman hina noqapis takirikuq kani kusikuq kani ichapis nini kunan kay taki kay suyu Perupi chay yachay wasispi takirinku imaynatachus kay tukuy suyus nima Sudamericapi takillankutaq kay hina takiykunasta. Kunan qhawarikuna. Qué alegría ver que los niños tocan los instrumentos, también se visten la vestimenta típica. Eso es fomentar la cultura. En mi pueblo había un concurso de pesebres el mes de diciembre y todas las personas que han participado en sus casas armaban lindos pesebres y los villancicos iban de casa en casa a cantar toda la noche. Terminaban de cantar una casa, luego a la otra, así sucesivamente. Era una costumbre. Y me hace recuerdo eso toda la noche cuando dicen, ¿no? Aquí en esta canción. Eso se me viene a la mente. No sé si ustedes tienen algunas anécdotas de cuando eran pequeños. Sería bueno recordar. Porque estas canciones se nota que está hecho con mucho amor, porque Son niños que disfrutan tocando, cantando instrumentos típicos de nuestro país y así también se visten con su vestimenta típica. Eso es muy importante. Llaqtamasis, runamasis, kay qhapaq inti raymi killapi llaqtaypi ruwaq kanku uj atipanakuyta, maypichus tukuy llaqta ruwaq kanku pesebresta, wasisninkupi ruwaq kanku, chayman hina wawitas kay lloqallitus imillas niyman villancicos takiriq kanku sapa ch'isi. Pichus atipakuq chay atipanakuypi chayman uj hatun wakichiy quq kanku, chayman hina takiriq kanku, kusikuq kanku. Imaynatachus kaypi p'achakunku, kikillantataq p'achakuq kanku, kikillantataq instrumentos waqarichiq kanku. Noqa chayta yuyarikuni, chayman hina noqa kusikuni rikuspa kay runa masinchispa wawasninta sumaq kusisqasta takirimushanku. Y kunan uyarinallapuni. Lo que me hace feliz ver este vídeo, porque veo cantidad de niños disfrutando de la música y cantando en quechua. Eso quiere decir que esos niños aún van a seguir difundiendo este idioma tan precioso, se puede decir que es el quechua. Y al mismo tiempo decir que saldrán grandes artistas de ese grupo, grandes instrumentistas. Espero y deseo eso para todos ellos que están ahí tocando esos instrumentos, cantando, disfrutando de lo que les gusta hacer, ¿no? Eso pienso yo viendo esta imagen. Noqa nini llaqtamasis ancha kusisqa kani imaraykuchus kay chay hina wawas, lloqallitas, imillitas takirikusanku kay runa siminchispi, chayman hina instrumentos waqarichishanku. Ichapis astawan ñawpaqman, astawan hatun takiy runasman tukunqanku, chayman hina astawan runa siminchispi takirimunqanku, chayman hina kusikusun. Chayraykus noqa kusisqa kani uyarispa kay takiyta. Kunan qhawarinallapuni. Ahí la oveja. Espero que este villancico suene mucho en este mes de diciembre y espero también que muchas familias en sus hogares aprendan esta canción, porque es preciosa. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy sumaq, ichapis qankuna yachaqakunkichisman takinaykichispaq kay qhapaq inti raymi killapi, imarayku chaypi paqarimunqa kay ch'aska ñawi niñucha nisqa, Kunan imapichus tukukunqa uyarina. Feliz Navidad. Ay, ahí he terminado. Un niño encima la paja. Wawa ichhu patapi karisan, chay hina k'acha wawita. Gente, como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a escucharlo sin ninguna interrupción mía y luego pues comenten todo lo que sientan. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse en el canal. Noqa nini llaqtamasis saqesaq link maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, chayman hina qankunaman suscribikuy munaykichis chay. Waq video kama tinkunanchis kama llaqtamasis.